Bankada PLP duvida ho seriedade CNRT ho Fretilin atu halo eleisaun ba komisáriu FUNCAC. Tersa-feira ne'e, xefe bankada PLP Maria Angelina Sarmento Lopes hateten, iha inísiu kedas PLP duvida ho seriedade bankada boot rua ne'e atu promove boa governasaun no transferénsia liuhusi eleje no nomeia instituisaun sira ne'ebé tutela atu hala'o knaar atu promove no kombate korrupsaun iha Timor-Leste. Nia parte preokupa, tanba to'o agora kandidatu komisáriu FUNCAC naran tama ona iha Parlamentu Nasionál, maibé ladauk iha andamentu maske iha semana kotuk meza pronunsia ona. Kona-ba atu altera lei KAK, daudaun ne'e la iha sinais ruma, maibé atu avansa de'it ona ba eleisaun, maibé Parlamentu Nasionál maka seidauk iha ajenda serteza bainhira maka realiza eleisaun. Enkuantu xefe bankada CNRT Duarte Nunes afirma asuntu ne'e, bankada boot rua ko'alia ona, maibé bankada Fretilin husu fali fó tempu hodi halo reuniaun bankada, molok bele envia informasaun ba meza Parlamentu Nasionál hodi halo ajenda. Depois, bankada Fretilin dehan fó oportunidade ba sira ohin, ohin tersa-feira sira reuniaun bankada ne'e. Depois, sei fó informasaun ba Prezidente Parlamentu atu ajenda ba semana. Signifika husi bankada Fretilin mak seidauk iha desizaun? Lae, sira husu atu fó tempu ohin sira reuniaun, sira-nia bankada reuniaun, depois ba halo desizaun. Signifika seidauk iha konsensu? La'ós, seidauk, quer dizer, hanoin atu halo konsensu ne'e, mas sira tenke konsolida hotu antes atu ba reuniaun. Depois kuandu sai ona rezultadu ne'e, dehan rezultadu konsensu. Karik husi bankada Fretilin maka trata tanba la aseita kandidatu? Ha'u la responde to'o ona. Ha'u ko'alia buat ne'ebé ha'u rona, ha'u hatete buat ne'ebé ke loos. Tarik, husi Parlamentu, ko'alia ba malu, entende malu, para kuandu komisáriu ne'ebé ke mai, bele hotu-hotu simu nia rezultadu, ou nia servisu ne'ebé ke sira halo. Ita ruma malu, nia sira-nian, nia ami-nian, nia ida-ne'e-nian, sira la iha benefísiu ba Timor. Saun, depois obriga governu tenke buka dalan seluk, karik hanoin nafatin atu KAK ne'e eziste. Kuandu la iha, la servisu, fila fali ba Ministériu Públiku. Taka ke. Lele mós malas. Bainhira jornalista sira koko konfirma asuntu ne'e ba bankada Fretilin, maibé la konsege tanba sira halo reuniaun internál ho deputadu sira iha bankada. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.